Haino hai norok nai tongo salbrumni hai khe choya kwrwi hasteni dal bidal koktwma Gomoti TV ni mangpli-o. Salbrumni hai kheno nukjagwi phaikha mangpli-o choya kwrwi Saroti Lakshmi Tripura ni nokhungo 13 din panda hai khe ba khakchangma pandani bagwi thangwi chubachu yapharmani mangpli kasoi phaikha borom gwnang Bishal Debbarmani yaktwi. Amtwi kheno Korbok bwkhakstini Jenta Twisa Montri Das Para amchaio om hai khe thangwi chubamani rok bo haino nukjagwi phaikha. Nai naidi mangpli-o tabuk jora twi. Hambai, chwng tini Montri Das Para o sokphaijak, Jenta BC, o jaga o chini yong bwrwi, bo thangnai 2 weeks swkango bo thwikha. Khe khna khe bini sraddho. Je borokni khna lok joma, sombar o hwnkhe sraddho. Je aboni bagwi borok bo bui hai gwnang jaya. Hai choli drop chwng parani borok ba. Bo tei hai kheno chwng je chukjakmani chwng joto lukurok chubachu khaio. Hai phano chwng Tipra Mothani bisingtwi chini bubagra samani tongo. Kuno party ba jati hinwi extra ta naidi. Haini bagwi chwng joto jagano CPM ni nogo bo chwng chubachu rio, BJP ni nogo bo chwng chubachu rio, IPFT ni jaga bo chwng chubachu rio, joto jagano rio. Hai phano chwng tongthai bara. O chwng je twi thaisa da riman, ai khe ba mairum kolsa da riman, obono wngkha chini chubachu. Ha, chwng Tipra Motha rok bui hai khe kwbang rwi maya phano, chwng je chuktwi chwng chubachu khlaijago. Ang hambai rwnai chini block president, chini borom gwnang Hironmoy Tripura sir no, karon bini dagimung kwrak, bini naharmung kwrak, oboni bagwino joto jagano chwng chini Korbuk sub division o thangwi tongo. Tei oro sokpaijak chini Jenta BC ni chairman, borom gwnang Tulung Raja Debbarma, tei chini leader, chini Holen Mohan Tripura, tei oroni lukurok. Bai tabuk sana thangkhe ba chini thwi thangnaini nukhungo bo swngchar yakarwi thangmani yagulo bini bwsa chwla khorok bwrwi, bwrwi khorok bwrwi, o khoroknwino kwlangwi thangkha. Hai phano borok mwnwiso wngwi phaimani ba abo jebo waisa chwng age pise wngwi mano, ba chwng thwina lene nango, obo chwng kuno afsus ma khaiya keboni kebo. Twmani khe borok mwnwiso wngwi achai phaimani jorao hai phano chwng borokni ganao tongnai borok chwngno sarkha hwnkhe chwng Tipra Mothani wngwi chwng phainai, kaham wngwi bo hamya wngwi bo chwng borokni ganao tongnai. Khud chini chairman bo tongo, oswkno sawi ang narwknai. Omo chini parani chubachu chwng jasuk suksak chini mothani hwnkhe chwng bongno je bongno yapharnai. Chini ro Bishal Babu, party, Tripura Motha party ni, chini Korbuk division ni block secretary, block secretary, chini bo je suksak bo chwngno chuba phaiha, bini bagwi ang bono belai belai khe hambai ma rwo. Ar bini loge tongo Motha, party Motha, party Motha hoite president, president chini kaka, kaka no kalaiyo Hironmoy. Bobo hai chwngno loge rwphaiha, chubachu rwphaiha. Chwngbo khusi wngjaha, chwng belai belai khe hamjaha. Bo aro mohai onno jagao phano bo aro chuba manthok, khakchangma manthok, bui bai hamjakthok. Tini je chubamani, tama samung khaini bai chubajak? Bo Tini mama thwimani, ani ma thwimani, halai chini chwng 13 palilaio, aro bo chwngno sraddhoni bagwi chwngno chubachu rwkha. Tabuk joratwi oswkno choya kwrwi salbrumni haikhe Gomoti TV ni mangpili o.